me patoh Palikir, wehin Pohnpei. Kasarawi wet tepda kuloak 10 nimenseng. Oh Mr. Manuel T. Yoma, me patohwan wia Master of Ceremony de MC nan kasarawi wet, oh ni ansowohte me patohwan wia Assistant Public Information Officer ong FSM Congress. Pali keieu nan program iei patohlong en weliepatail kan nan FSM kan me patohwan pweida nan usuhs ehu me patohlahr ni Mahs 4, pahr 2025. En patohwan sansalong kupwur akan koaros, iet weliepatail kan nan mwomwohd en FSM Congress sang nan ehuehu wehi oh lepdien usuhs. Sang wehin Iap, The Honorable Andy P. Jore, me patohwan welian Congressional Election District nempe 1, oh The Honorable Joseph J. Wiersma, me patohwan wia Congressman at Large de sounpar 4. Sang wehin Chuuk Congressional Delegation, Julio M. Marar, me patohwan welian Election District nempe 1, iei deke en Mwetleng kan. The Honorable Victor Vicky Koland, me patohwan welwelian Election District nempe 2, iei Northern Namoneas. The Honorable Perpetua S. Konman, me patohwan welwelian Election District nempe 3, me iei Southern Namoneas. The Honorable Twitter Aritos, me patohwan welwelian Election District nempe 4, iei Faichuk Region. The Honorable Robson U. Romolo, me patohwan welwelian Election District nempe 5, me iei Halls and the Northwestern Region. Oh The Honorable Fabian S. Nimea, me patohwan wia Congressman at Large, sounpar 4 ong wehin Chuuk. Ong wehin Kosrae, the Kosrae State Congressional Delegation, The Honorable Johnson A. Asher, me patohwan welian Congressional Election District nempe 1, oh Honorable Yoselin G. Sigrah, me patohwan wia Congresswoman at Large, sounpar 4. Ong nan wehin Pohnpei, the Pohnpei State Congressional Delegation, The Honorable Merlynn Abel Alfonso, me patohwan welian Election District nempe 1, me patohwan wiawihkihda Kolonia, Saka, Sapwuahfik, Nukuoro oh Kapingamarangi. The Honorable Jeremy W. Mudong, me patohwan welwelian Election District nempe 2, me patohwan wiawihkihda wehin Madolenihmw oh wehin Kitti. The Honorable Esmond P. Moses, me patohwan welwelian Election District nempe 3, me patohwan wiawihkihda wehin Nett, wehin U, Pingelap oh Mwoakilloa. Oh The Honorable Peter M. Christian, me patohwan wia Congressman at Large de sounpar 4. COM FSM Student Choir me patohwan kamweit nan kasarawi wet oh pil patohwan pahdahr pwukoa en kaulki sapwellimatail National Anthem. The Honorable Peter M. Christian me patohwan wia Speaker en lepin ansou oh patohwan lukeiongehr wahnpoaron Marsden Tripon Ernest Henry ong loulou en ritingada. The Honorable Pauline Carl me patohwan wia Acting Chief Justice ong FSM Supreme Court me patohwan pahdahr kaulahn pwukoa wet ong weliepatail usuhs kapw kan nan FSM 84 en Congress. Speaker en lepin ansou Christian patohwan wosadahr tiepene wet oh patohwan idiadahr Credential Committee iei me patohwan wia patohk sapahl ong emenemen weliepe ong eligibility oh sansaldahr nan de sang nan committee me weliepe koaros patohwan eligible oh kak wia weliepe emen nan mwomwohd en FSM Congress. Dahme pahn sansal ansou kiset iei dahme koasoandi de pweida nan tiepene keieu pohn rahn keieu me tengedidan Speaker, Vice Speaker, Floor Leader, oh Chairman en ehuehu Standing Committee. The Honorable Esmond P. Moses, me patohwan ididahr oh patohwan wia Speaker en Congress 84 en FSM Congress. The Honorable Robson U. Romolo, me patohwan wia Vice Speaker, oh The Honorable Julio M. Marar, me patohwan wia Floor Leader. Ong Chairman kan en ehuehu Standing Committee, The Honorable Perpetua S. Konman, me patohwan wia Chairperson en Standing Committee en Health. The Honorable Joseph J. Orismel, me patohwan wia Chairman en Standing Committee on Education. The Honorable Andy P. Chor, me patohwan wia Chairman en Teienko. The Honorable Victor Vicky Kolen, me patohwan wia Chairman en Transportation and Communication. The Honorable Fabian S. Nimea, me patohwan wia Chairman en Ways and Means. The Honorable Johnson A. Asher, me patohwan wia Chairman en Committee en Resources and Development. The Honorable Yoselin G. Sigrah, me patohwan wia Chairman en Climate Change and Emergency Management. Oh the Honorable Peter M. Christian, me patohwan wia Chairman en Committee en External Affairs. Ong Committee to Wait on the President, iet irail kan: The Honorable Yoselin G. Sigrah, me patohwan pilipildahr oh wia Chairman, oh member kan iei The Honorable Fabian S. Nimea, The Honorable Marlene Abel Alfonso, oh The Honorable Andy P. Chor. Iei met me patohwan pweidahr nan kasarawi en kaulahn pwukoa wet oh tiepen rahn koasoandi keieu en Congress ke-24 en wehin FSM. Ire keriau iei kasapwilen FSM Convention Center. Ni Mei 16, pahr 2025, kasarawi en kasapwilpen National Convention Center me patoh Palikir nan wehin Sokehs patohwan tepda kuloak 10 nimenseng. Me patohwan wia MC iei Mr. Candy A. Eliezer, me pil patohwan wia Special Advisor ong FSM President. Me patohwan wia laulau en ritingada nan kasarawi wet iei Padre Tofi Thompson. Pwehki ketidi en Wasalapalap, nan pwutak Pikeniap, Nanmwarkien wehin Speaker en FSM Congress ke-24, The Honorable Esmond P. Moses, me patohwan weliandi ketidi wet oh wia sakaradahn kasamwo ong ketidi en Mwohnsapwoko Isoko, President en FSM, His Excellency Wesley W. Simina, Vice President en FSM, The Honorable Aaron P. Palik, Nahnalek, Nahnkeniei, First Lady en FSM, Second Lady en FSM, lukodo lapalap koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government, members of the diplomatic corps, weliepen ohpis teikan, mehlel Ambassador en People's Republic of China, His Excellency Wu Wei, oh ah tungoal staff, me patohngehr tohndoadoahk kan en national government, oh patohwan organize de koasoane kasarawi wet, peneinei kan, oh koaros me towehda kasarawi en ritida oh kasapwil wet. Project video presentation ehu me pidada project de kokoudahn project wet patohwan wiawi sang Mr. Jackie Feng, me wia project leader. Video wet patohwan kasalehdahr mwomwen kokoudahn de kamwekidpen project wet, sangete ni ah patohwan tepda oh leledo ansou me koasoandi en ritida ong tohn wehi oh kasapwilahng national government. Mr. He Rashang, me wia Deputy Director General en Ministry en Foreign Affairs Office nan Guangdong, wehin China, pil patohwan patohngehr presentation wet, oh patohwan kapahsa project wet, oh patohwan me project wet pahn inenen kakehlaka minimin me mieier nanpwungen wehin FSM oh People's Republic of China. Mwahnakapw oh peinapw kan sang wehin O me kamweit nan kasarawi wet, ni arail patohwan kasale de kapware kahlek tiahk oh ngihs me pidada Saipan, Pwudngai, Pwudngau oh Pwudngaingai. Kamweit wet patoh ni sapwellimatail kapwat oh tiahk en Pohnpei. His Excellency Wu Wei, Ambassador en People's Republic of China, patohwan wia tungoal sakaradahn kapahsa oh kaping. Nan ah tungoal sakarada patohwan kapahsa project wet, oh patohwan wia tungoal kaping pwehki utuhtpen wehi riau me aladahr pweidahn project me sansal. Oh ni ansowohte, pil patohwan peki utuht wet en kak poposlahte nan rahn akan me pahn kin patohdo. Mwurin sakarada wet, Iei sainlahn certificate de siluh ong handover en convention wet, oh Secretary Carlson D. Apis oh Ambassador Wu Wei me patohwan sainlahn certificate pwukat. Mwurin sainlahn certificate iei kasapwilengki en project wet me patohwan wiawi sang Mr. Jack Feng, Project Leader, Mr. He Rusheng, Deputy Director General, oh Ambassador Wu Wei, ong Vice President en FSM, The Honorable Aaron P. Palik, oh Secretary Lauren S. Robert. Kamweit en koul ehu patohwan wiawi sang COM FSM Choir de pwihn en koul sang COM FSM me katihtihki FSM Kamorale. His Excellency Wesley W. Simina, President en wehin FSM, pil patohwan wia tungoal sakaradahn kaping mehlel ong Ambassador Wu Wei oh Government en People's Republic of China pwehki project kaselel me pahn mehlel kamwangaiala ehupenen doadoahk nanpwungen wehin FSM unsek, patohwan kapingki utuht oh tou sang government en wehin China pwehki sawas en project wet oh project kan me re kin patohwan ehukihong wehin FSM. Mwurin sakarada wet iei ribbon cutting, oh me ketin pahdahr pwukoa wet iei Nahn Alex Sekos, Nahnkeniei Sekos, First Lady en wehin FSM, Anseli Simina, oh Second Lady Adelita Palik. Wasa lapalap nan pwutak Pikiniak, Nanmwarki en wehin Sekos, ketin poahngok oh nan sapwellimar poahngok re ketin kapingki mehlel ong wehin China pwehki project kaselel me sansalehr oh pil kalangadahr nan wehin Pohnpei mehlel nan sapwellimar wehi, iei wehin Sekos. Iei poahngok wet me kaimwisekalahr kasarawien kasapwil en FSM Convention Center wet. Wahnpoaron Nolan Sner Charlie me patohwan wiahier loulou de kapakap en ritingedi nan kasarawi kesempwal wet. Ire kesiluh oh keimwseklahn ire iei usuhs en luhk menlap oh I soukonehdi nan wehin Kiti. Ni Mei 27, 2025, wehin Kiti pahn ketieng nan usuhs en rapan kupwur, iei usuhs en luhk menlap oh I soukonehdi kan nan Kiti Municipal Government. Ohpis en usuhs en wehin Kiti men patohwan kapehsehiong tohn wehi ahpw mehlel wehin Kiti, irail kan me patohwan kapidolongehr arail tungoal akan pwe ren iang wia mehn pilipil de candidate ong sehr en luhk menlap oh sehr en I soukonehdi nan usuhs me koasoandier pahn patohwan pweida ni are Mei 27, 2025. Irail kan me patohwan wia candidate ong luhk menlap iei incumbent Emerson Abraham, candidate Jefferson P. Frederick, oh candidate Marson Rosario. Irail kan me patohwan wia candidate ong I soukonehdi nan lepwidi keieu me patohwan wiawihkihda Wene oh Roy, iei candidate Albino Kerman Jr., candidate Branson Martin, incumbent Charles Amundsen, candidate Harold Ocampo, incumbent Roderick Emmanuel, incumbent Salvation Salvador. Irail kan me patohwan wia candidate ong I soukonehdi nan lepwidi keriau sang Onpein patohdo lel Nanmand oh Salapwuk, iet irail kan: candidate Angelo Jonathan, incumbent Pensus P. Elias, candidate Clinton Manuel, candidate Herbertson Santos, candidate Maverick Miguel, incumbent Richardson Abraham, candidate Walden W. August, oh incumbent Waino Enos. Ong irail candidate kan ong I soukonehdi en lepwidi kesiluh sang Lowatik patohdo lel Paias, candidate Andren Dolan, candidate Hulbert H. Elias, candidate Fasinto V. Ioannis, incumbent Harvey G. Spencer, candidate Jeffrey Panuel, incumbent Kendrickson Manuel, Candidate Bertasio Samuel, candidate Silverina R. Peter, oh incumbent Wolperter Samuel. Iei irail kan me patohwan longehr arail tungoal pwe ren wia sapwellimen wehin kitimen pilipil ong nan usuhs en luhk en menlap oh isohkonidi. Ohpis en usuhs en wehin Kiti patohwan kangoange tohn wehin Kiti unsek, mehlel towe mehlel en wehin Kiti me patopato nan wehi teikan, en kupwur kalahngan marahrahda oh ketila de patohla iang usuhs oh pilada weliepamwail nan sehr pwukat me sansalehr ni rahn me kileldier ong usuhs wet. Kalahngan en kupwur koaros, met iei sapwellimatail rongen rahn wet. Patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahl Radio V6H ong rohng kapw akan me pahn kin patohdo mwuhr. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie. Kupwur akan, mwein mwahngih audepen sapwellimamwail prokram en rongen rahnwet me kin sansalohng kupwuramwail kan ni mahsen en Pohnpei, peipeimwahn kupwur akan sang sapwellimamwail V6H Radio nan Pohnpei. Maing, nan sapwellimatail station ansou kiset, minit 24 mwohn kuloak 4, de minit 36 pil kuloak 3. Pakair sang ni ohpis en usuhs en wehin Pohnpei ong kumwail pwukat me pahn sansal pah kan. Iei kumwail me pilipildahr pwehn wia pwukoahn usuhs ong sapwellimen wehin Pohnpei, usuhs tohrohr ong sehr en keriaun kepina me koasoandier en wiawi July 1, 2025. Eri iet mwaramwail kan: Election Board, kohpwahn usuhs nempe ehu ong wehin Madolenihmw, me patoh ESDM, me pahn apwalih Eli Raymond, Chairman, oh Maria Henry. Kohpwahn usuhs nempe riau, me patoh ESDM, me pahn apwalih Kastara Henry, Chairman, LT Uter Martin. Kohpwahn nempe siluh, ESDM School, me pahn apwalih Alminer Kusto, Chairman, oh Elsiper Wilson, Member. Kohpwahn nempe pahieu, Nimwen Samson Peter, me pahn apwalih Angeliner L. Ringland, Chairman, oh JD Carl. Kohpwahn nempe limau, Nimwen Werner John, me pahn apwalih John Elkenberger, Chairman, oh John R. Stena. Kohpwahn nempe weneu, Nimwen Dada C. Sheldon, me pahn pwukoahki apwalih Jefferson Ferdinand, Chairman, oh Terlin Sheldon. Kohpwahn nempe isuh, me patoh Sukuhl en Likop, me pahn apwalih Tony Junior Simon, Chairman, oh Jamie Edgar. Kohpwahn nempe waluh, me patoh Nimwen Patrick Kanichi, me pahn apwalih Lucy Cher Alexander, Chairman, oh Relina Simon. Kohpwahn nempe duwau, Nimwen Elwell Lutrick, me pahn apwalih Honor Waychal, Chairman, oh Saxi Max. Kohpwahn nempe 10, ni Sukuhl en Sapwalap, me pahn apwalih Aline Albert Paulus, Chairman, Joycelyn Tapres, oh Florina Isiel. Kohpwahn nempe 11, Nakoken Peace, me pahn apwalih N.T. James, Chairman, oh J. Price Orlando. Kohpwahn nempe 12, Nimwen Sayoke Johnson, me pahn pwukoahki apwalih Susie Milda Elias, Chairman, oh Renser Elias. Kohpwahn nempe 13, Nimwen Thomas Kupo, me pahn apwalih Presner Kastikan, Chairman, oh Ramona Kupo. Kohpwahn nempe 14, me patoh Nimwen Tyson David, me pahn apwalih Kiuter Soram, Chairman, oh Diane David. Kohpwahn nempe 16, me patoh Nimwen Adriana Paulus, me pahn apwalih Peter Paulus, Chairman, oh Serlina Paulus. Kohpwahn nempe 17, me patoh Nimwen Bernard Martin, me pahn apwalih Centurina Alton, Chairman, oh Member Iei Beauty Martin. Kohpwahn usuhs nempe 17, me patoh Nimwen Waltis Ferdinand, me pahn pwukoahki apwalih Nelson William, Chairman, oh Meloreen Ferdinand. Kohpwahn nempe 18, me patoh Nimwen Adelina Johnny, me pahn apwalih Lorena Elias, Chairman, oh John Ringland. Kohpwahn nempe 19, me patoh Ninasen Mwomwohdiso Chamoroi, me pahn apwalih Merwin Henry, Chairman, oh Darlene Silvanus. Kohpwahn usuhs nempe 20, me patoh Nimwen Sukuhl en Chamwen, me pahn apwalih me wia Chairman iei Rilin Johnny, oh Member Mike Silvanus. Kohpwahn nempe 21, me patoh Nimwen Isaac Garland, me pahn pwukoahki apwalih Isaac Garland, Chairman, oh Johnson Silvanus. Kohpwahn nempe 22, Nimwen Sukuhl en Mand, me pahn apwalih Belson Moses, Chairman, Members Osterose oh Garland Garland. Kohpwahn nempe 23, me patoh Nimwen Benster Etse, me pahn apwalih Carlina Nedlick, Chairman, oh Andrea Solomon. Kohpwahn nempe 24, Nimwen Sukuhl en Wapar, me pahn apwalih iei Meisner Auli, Chairman, oh Chapin Lauren Chapin. Kohpwahn nempe 25, Lisnakoken Nanpahlap, me pahn apwalih Jacqueline Frederick, Amanda Philip, oh Jacqueline Frederick me Chairman. Kohpwahn nempe 26, Nimwen Elter Ringland, Lord Powe, me pahn apwalih Elter Ringland, Senelin Ringland, oh Elter Ringland me wia Chairman. Kohpwahn nempe 27, Nasen Lord Pah, Charlene Rosario, Elnora Chapin, me pahn apwalih oh Charlene Rosario me wia Chairman. Oh kohpwahn usuhs nempe 28, Nimwen Altus Martin, me pahn pwukoahki apwalih Rina Filason, me wia chairman, oh member Tracy Ann Sandin. Ong kumwail table leaders kan en wehin Madolenihmw, group nempe ehu, wasahn wadawad ESTM School, Melanie Henry chairman, Nathaniel Santos member, Paula Carl member, Ernie Raymond member, oh Maria Henry member. Group nempe riau, wasahn wadawad ESTM School, me pahn wadawad Eulene Solomon chairman, Alciner Gusto, Sabina Howley, Castano Henry, L. Future Martin. Group nempe siluh, wasahn wadawad pil ESTM School, soun wadawad kan, chairman Isako Ada, member kan Salson Peter, Josephine E. Paul, Alminer Gusto, oh Elsiber Wilson. Group nempe pahieu, wasahn wadawad Nihmwen Salson Peter, soun wadawad kan Elner Tikoi chairman, member kan Mary Silvanus, Anarina Reid Sandin, Angelina Ringland, oh JD Carl. Group nempe limau, wasahn wadawad Nihmwen Werner John, soun wadawad kan chairman Makiling John, member kan Yumi Carl, Marilyn Simon, John Elkenberger, oh John Ursena. Group nempe weneu, wasahn wadawad Nihmwen Deda C. Shelton, soun wadawad kan Talden Jack chairman, Susanna Hendrick, Mulinda Silvanus, Jefferson Ferdinand, oh Terlin Shelton member. Group nempe isuh, wasahn wadawad Nihmwen Sukuhl en Likop, soun wadawad kan Alcida Alfred, me wia chairman, Stasa Faye Kanichi, Darla V. Silvanus, Tony Junior Simon, oh Jamie Edgar member. Group nempe waluh, wasahn wadawad Nihmwen Patrick Kanichi, soun wadawad kan Marlene Ada, Jacob Makaya, Raylene Tonre, Lucy Jer Alexander Adley, oh Relina Simon, oh me wia chairman iei Marlene Ada. Group nempe duwau, wasahn wadawad Nihmwen Elwell Lutrick, soun wadawad kan Roland Patricia chairman, Siro Alonso, Anselin Penias, Honor Weichan, oh Saksi Max member. Group nempe 10, wasahn wadawad Nihmwen Sukuhl en Sapwalap, chairman Yvonne N. Gallen, Elizabeth Gallen, Aline Albright, Joycelinda Perez, oh Florina Isiel member. Group nempe 11, wasahn wadawad Mr. Kuken Peace, chairman Strix Silvanus, Jacqueline Santiago, Ernest Ringland, Andy James, oh J. Price Orlando member. Group nempe 12, Nihmwen Sayoko Johnson, soun wadawad kan Edeline Soran chairman, Antax David, Senora Tikoi, Teresita Perez, Susie Milda Elias member. Group nempe 13, wasahn wadawad Nihmwen Thomas Kupo, chairman John Rensselaer, member kan Kenny Paulus, Annalyn Gonzaga, Bresner Castigan, oh Ramona Kupo. Group nempe 14, Nihmwen Delson, wasahn wadawad Nihmwen Delson David, me pahn pwukoahki wadawad, chairman Linda Kilang, members kan Mineko Silas, Natasha Paulus, Diane David, oh Kiucher Soran. Group nempe 15, wasahn wadawad Nihmwen Adriana Paulus, soun wadawad kan Marcela Hendrick chairman, members kan Eileen Elias, Justina Silvanus, Peter Paulus, oh Selina Paulus. Group nempe 16, wasahn wadawad Nihmwen Bernard Martin, soun wadawad akan, chairman Lilitsin Philip, members Nitsin Tikoi, Don Fred Perez, Beauty William, oh Sincherina Alden. Group nempe 17, wasahn wadawad Nihmwen Walches Ferdinand, chairman Nixon Anton, member kan Belvin Joe Chipen, Rodney Kupo, Nelson William, oh Meloreen Ferdinand. Group nempe 16, wasahn wadawad Nihmwen Adelina Johnny, Sounwadawad kan, Keiwalani Adley, Chairman. Towe kan, Kiper Rosario, Marian J. Petrus, Lorena Elias, oh John Ringland. Group nempe 19, wasahn wadawad ni nahsen mwomwohd Soun Tamoroi, me pahn pwukoa wadawad, Nelson Santos, Chairman. Member kan, Roderick Artui, Trislin Patricio, Merwin Henry, oh Darlene Silvanus. Group nempe 20, wasahn wadawad ni wehin sukuhl en Tomwen, Chairman Rizal Ringland, member kan, Carmelina Santiago, L.T. Shed, Raylene Johnny, oh Mike Silvanus. Group nempe 21, wasahn wadawad ni wehin Isaac Kalen, Chairman Jimmy Kalen, Mason Ringland, Evangeline Frederick, Josen Silvanus, oh Isaac Kalen. Group nempe 22, wasahn wadawad ni sukuhl en Mand, soun wadawad kan, Chairman Soser Kalen, Maynard Chipen, Belson Moses, Kalen Kalen, Soser Ose. Group nempe 23, wasahn wadawad ni wehin Penster Etse, soun wadawad kan, Orden Ori, Chairman, members kan, Ernesta Chipen, Janet John, Andrea Solomon, Carlina Nedlick. Group nempe 24, ni wehin sukuhl en Wapar, soun wadawad kan, Jacqueline Adam, Chairman, members kan, Bernal Chipen, Eugene Etse, Meisner Auli, oh Chipen Lauren Chipen. Group nempe 25, wasahn wadawad ni Stapken nan Pahlap, soun wadawad kan me iangahki Bernita Adley, Chairman, Lorlin Silas, member, Tia Rufina Solomon, member, Jacqueline Frederick, member, oh Amanda Philip, member. Group nempe 26, wasahn wadawad ni wehin Elder Ringland Lord Powe, soun wadawad kan, Mailin Thomas, Chairman, members kan, Rosalina Lainso, Maililanda Silvanus, Elder Ringland, oh Senelion Ringland. Group nempe 27, wasahn wadawad Lord Pah, soun wadawad kan, iei Winona Jean Adley, Chairman, members kan, Pius Adley Junior, Amy Chipen, Charlene Rosario, Elnora Chipen. Oh group nempe 28, wasahn wadawad ni wehin Alches Martin, soun wadawad kan, Angie Dennis, Chairman, members kan, Barako David, Sanford Chipen, Rina Villazon, oh Tracy Ann Sanden. Ong irail kan me pahn patohwan apwalih usuhs nan wehin Kiti, mwaren me pahn apwalih, aden wasa, oh nempehn kohwa. Kohwahn usuhs nempe 1 me patoh ni imwen Tony Anton, Alokot, me pahn apwalih Julinda Anton, Chairman, oh John Mauricio. Kohwahn usuhs nempe 2 me patoh Nien Kostan Alphonse, ah tungoal ihmw, Roy, me pahn apwalih iei Rena Alphonse, Chairman, oh Francisco Cosmas. Kohwahn usuhs nempe 3 me patoh ni Nason Roy, me pahn apwalih iei Justino Une, Chairman, oh Daisy Sokan. Kohwahn usuhs nempe 4 me patoh Nien Catalina Pablo, ah tungoal ihmw, Renju, me pahn apwalih iei Catherine Pablo, Chairman, oh Erliner Mauricio. Kohwahn usuhs nempe 5 me patoh ni Nason Lake Mudok, me pahn apwalih iei Melinda Lawrence, Chairman, oh Antoline Astete. Kohwahn usuhs nempe 6 me patoh ni Nason Pohnpwel Boss, me pahn apwalih iei Yemalanda Santos, Chairman, Evelyn Emmanuel, oh Loretta Latore. Kohwahn usuhs nempe 7 me patoh ni Ann Mike Latore, ah tungoal ihmw, Olapal, me pahn apwalih iei Adelino Alphonse, Chairman, oh Michael David. Kohwahn usuhs nempe 8 me patoh Nien Paul Pehmwet, ah tungoal ihmw, Kapene, me pahn apwalih iei Arnold Pehmwet, Chairman, oh Victoria Sokan. Kohwahn usuhs nempe 9 me patoh Nien Pensis Andreas H. Ngalim Mokot, me pahn apwalih iei Chestner Efe Epel, Chairman, oh Pauline Andreas. Kohpwahn usuhs nempe 10 me patoh ni Nahsen Nanmangel Samwai, me pahn apwalih iei Jason Manuel, Chairman, oh Clara Anton. Kohpwahn usuhs nempe 11 me patoh Ahnpein Ecotourism, Ahnpein Powe, me pahn apwalih iei Kasi Moya, Chairman, oh Santiago Santos. Kohpwahn usuhs nempe 12 me patoh ni imwen sukuhl en Ahnpein Pah, me pahn apwalih iei Lisabela Sarapio, Chairman, oh Catalino Peter. Kohpwahn usuhs nempe 13 me patoh Nien Petrus Elias H. Ngalim Delewa, Ahnpein Pah, me pahn apwalih iei Clara Elias, Chairman, oh Marcelino Linus. Kohpwahn usuhs nempe 14 me patoh Nahmpei Memorial School, Pail, me pahn apwalih iei Herolin Doses, Chairman, oh Masimi Anson. Kohpwahn usuhs nempe 15 me patoh Nien Milisantus H. Ngalim, me pahn apwalih iei Jocelyn Jonathan, Chairman, oh Nixon Santos. Kohpwahn usuhs nempe 17, kupwurmahk 16 me patoh ni Sinakoke Nanmand, me pahn apwalih iei Plesner Luther, Chairman, oh Wilson Panuel. Kohpwahn usuhs nempe 17 me patoh ni sukuhl en Salapwuk, me pahn apwalih iei Sosper Manuel, Chairman, oh Leo Washington. Kohpwahn usuhs nempe 18 me patoh Nien Jackson Frederick H. Ngalim Diadi, me pahn apwalih iei Jackson Frederick, Chairman, oh Juliano Manuel. Kohpwahn usuhs nempe 19 me patoh ni Nahsen Seinwar, me pahn apwalih iei Kimbert Road, Chairman, oh Patterson Arthurs. Kohpwahn usuhs nempe 20 me patoh Nien Purdensia Andreas H. Ngalim Tomorolong, me pahn apwalih iei Apollonia Barnabas, Chairman, oh Mibel Dolon. Kohpwahn usuhs nempe 21 me patoh ni Nahsen Pwutoi, me pahn apwalih iei Jasper Frederick, Chairman, oh Jennifer Damian. Kohpwahn usuhs nempe 22 me patoh Nien Ioanis Joseph H. Ngalim Nanwalin Pahlong, me pahn apwalih iei MC Ioanis, Chairman, oh Mauricio Joseph. Kohpwahn usuhs nempe 23 me patoh ni sukuhl en Pahlong, me pahn apwalih iei Serlin Nicholas, Chairman, Harold Abraham, oh Jacqueline Julius. Kohpwahn usuhs nempe 24 me patoh ni Nahsen Dian, me pahn apwalih iei Feliciana Spencer, Chairman, oh Maylin Araisang. Kohpwahn usuhs nempe 25 me patoh ni Enpertin Paul H. Ngalim Paias, me pahn apwalih iei Krino Samuel, Chairman, oh Maynard Ifamlek. Kohpwahn usuhs nempe 26 me patoh Nien Anthar Benignus H. Ngalim Tomwara, me pahn apwalih iei Jeffrey Benignus, Chairman, oh Cheslin Edgar. Kohpwahn usuhs nempe 27 me patoh Nien Benjamin Ifamlek H. Ngalim, iei Nanmadap, me pahn apwalih iei Eudina Ifamlek, Chairman, oh Denson Barnabas. Ong irail kan me pahn patohwan wad usuhs nan wehin Kitti, group nempe 1, Reynard Anthon, Chairman, Maculata Santiago, Priseis Santos, Julinda Anthon, oh John Mauricio. Wasahn wadek usuhs iei ni Antonio Anthon H. Ngalim. Group nempe 2, Meriuna Martin, Chairman, Celine Paulino, Nikita Alphonse, Reno Alphonse, oh Francisco Cosmas. Wasahn wadek usuhs iei ni Ancostan Alphonse H. Ngalim. Group nempe 3, Lucas Ifamlek Junior, Chairman, Meilani Herman, Judy Abel, Justina Une, oh Daisy Soukan. Wasahn wadek usuhs iei ni Nelson Roy. Group nempe 4, Serlina Laldore, Chairman, Masmi Une Tonre, Gerson Joshua, Katrina Pablo oh Erlina Mauricio. Wasahn wadek usuhs iei Nien Catalina Pablo, ah tungoal. Group number limau iei Harold Ocampo, Leilanda Mustan, Lolanda Abel Santos, Melinda Lawrence, oh Antoline Astete. Wasahn wadek usuhs iei Ninas en Leik. Group number weneu, me pahn patohwan wadek usuhs iei Julin Pablo, me wia chairman, Yolani Anton, Yamalanda Santos, Evelyn Emmanuel, oh Loretta Latore. Wasahn wadek usuhs iei Ninas en Pohnpei. Group number isuh iei Marina Periam, chairman, Marcus Santos, Britalina Periam, Adelina Alphonse, oh Miguel David. Wasahn wadek usuhs iei Nien Mike Latore, ah tungoal. Group number waluh iei Tony Emmanuel, chairman, Arlene Edward, Alwicher Joachim, oh Arnold Pemach. Wasahn wadek usuhs iei Nien Paul Pemach, ah tungoal. Kupwur mahkamen soun wadawad ong group number waluh iei Victoria Soukan. Group number duwau iei Rickson Barnabas, chairman, Lamberski Santos, Tony Elias, Chesner Abel, oh Pauline Andreas. Wasahn wadawad iei Nien Pensis Andreas, ah tungoal. Group number 10 iei Queenie Anson, chairman, Jason Luther, Sienna Peter, Jason Manuel, oh Clara Anton. Wasahn wadawad iei Ninas en Nanmangel. Group number 11 iei Brenda Periam, chairman, Lerlin David, Closariner Ivamelek, Kasi Moya, oh Santiago Santos. Wasahn wadawad iei Onpein Ecotourism. Group number 12, Chester Enos, chairman, Soster Abraham Junior, Cardeline Anson, Lisabella Serapio, oh Catalino Peter. Wasahn wadawad ni imwen sukuhl en Onpein Pah. Group number 13, Gregorio Ioannis, chairman, Rachel Seperiam, John Jonathan, Clara Elias, oh Marcelino Linus. Wasahn wadawad iei Nien Petrus Elias, ah tungoal Delewa. Group number 14 iei Antran Delon, chairman, Elmore Manuel, Meiden Eperiam, Arlene Toses, oh Masimi Anson. Wasahn wadawad iei Nampai Memorial School. Group number 15, George Barnabas, chairman, Caroline Ifamelek, Louis Louis, Jocelyn Jonathan, oh Nixon Santos. Wasahn wadawad iei Imwen Melis Santos. Group number 16, Aaron Ioannis, chairman, Eliner, kupwurmahk, Eliner Miguel, Senorita Celestine, Plesner Luther, oh Wilson Panuel. Wasahn wadawad iei Nisinakoke en Nanmand. Group number 17 iei Aquila Washington, chairman, Mona Lisa Artos, Luther Barnabas, Sosper Manuel, oh Leo Washington. Wasahn wadawad iei ni imwen sukuhl en Salapwuk. Group number 18 iei Kennedy Frederick, chairman, Casilda Simon, Yimilanda Santos, Jackson Frederick, oh Juliano Manuel. Wasahn wadawad iei Nien Jackson Frederick, ah tungoal. Group number 19, Jacqueline Frederick, chairman, Tracelyn Wilson, Cromwell Eperiam, Gumbert Road, oh Patterson Artos. Wasahn wadawad iei Ninas en Seinwar. Group number 20, Jennifer Simon, chairman, Cheryl Ann M. Freeman, Rodansky Kupo, oh Apollonia Barnabas, oh Mabel Dolon. Wasahn wadawad ni en Hortensia Andreas, ah tungoal. Group number 21, Lorena Edward, chairman, Carlene Frederick, Okin Joseph, Jasper Frederick, oh Jennifer Damian. Wasahn wadawad iei Ninas en Pwutoi. Group number 22, Julin Manuel, chairman, Memorita Paul, Redson Julius, MC Ioannis, Mauricio Joseph. Wasahn wadawad iei Nien Ioannis Joseph, ah tungoal. Group number 23, Anseliter Frederick, chairman, Maylene David, Serlin Nicholas, Harold Abraham, oh Jacqueline Julius. Wasahn wadawad iei ni sukuhl en Pahlong. Group number 14, Dorian Mauricio chairman, Kenson Spencer, Demingoi Familok, Feliciana Spencer, oh Maylene Araisang. Wasahn wadawad iei ni Nahsen Dion. Group number 15, Kenia Periam chairman, Marcia Frederick, Wagner Luther, Karina Samuel, oh Maynard Ifamiluk. Wasahn wadawad iei ni tehnpas sarawi en Saint Barnabas. Group number 16, Celestino Bartolome chairman, Lenberg Sarapio, Brandon Martin, Jeffrey Benignus, Jaislyn Benignus Edgar. Wasahn wadawad iei ni en Anter Benignus, Ahngelim Tomwara. Oh group number 17, Lorlene Martin chairman, Teishan May, Jeanette Ioannis, Anna Rose Abraham, Eudina Ifamiluk, oh Denson Barnabas. Wasahn wadek usuhs iei ni en Benjamin Ifamiluk, Ahngelim, me pato nan Madak. Ngehi sounapwalih kan en wehin Sokehs. Kohpwenen peh me patohwan ni ohpis en wehin Sokehs, sounapwalih Marciano Imar chairman, Lucas David. Kohpwahn usuhs nempe riau me pato ni Nahsen Kousapw Mwalok, me pahn apwalih iei Meridel Ferdinand chairman oh Siosi Soas. Kohpwahn usuhs nempe siluh me pato ni imwin sukuhl en Tanipei, me pahn apwalih iei Elson Levi chairman oh Wagner Lipen. Kohpwahn usuhs nempe pahieu ni imwin sukuhl en Royes Sokehs Pah, me pahn apwalih iei Seilinda Werner chairman, Jeffrey Rufus oh Lark Marlik. Kohpwahn usuhs nempe limau me pato ni imwin Rikisusaia Soledi, me pahn apwalih iei Maxi P. Elias chairman oh Moya Susaia. Kohpwahn nempe weneu me pato ni imwin Atlas Smith Peidie, me pahn apwalih iei Joanne Artui, Athlete chairman oh Justina Smith. Kohpwahn usuhs nempe isuh me pato ni imwin Richard Kulat, me pahn apwalih Briona Thacker chairman oh Molina Lucius Lopez. Kohpwahn nempe waluh me pato ni imwin sukuhl en Sekere, me pahn apwalih Reynard Warner chairman, Simeon Mark. Kohpwahn nempe duwau me pato ni Nahsen Kousapw Likie, me pahn apwalih Anderson Walter chairman oh Tasiano Elken. Kohpwahn nempe 10 me pato ni tehnpesen Isonahnken en wehin Sokehs, Iol, me pahn apwalih iei Norjean Jack chairman oh Rasta Medley. Kohpwahn nempe 11 me pato ni imwin sukuhl en Lewetik, me pahn apwalih iei Paulino Leopold chairman oh Stephen Leon. Kohpwahn nempe 12 ni Nahsen Tomwara, me pahn apwalih iei Irene Ongesel chairman oh Ioannis Joel. Kohpwahn nempe 13 ni Nahsen Kupar, me pahn apwalih Christina Frederick chairman oh Liderlin Santos. Kohpwahn nempe 14 me pato ni imwin sukuhl en Palikir, me pahn apwalih iei Mermiorin Johnny chairman oh Tomio Joel. Kohpwahn nempe 16 me pato ni Nahsen Nanmadap, me pahn apwalih iei Valentine Augustine chairman oh William Frederick. Oh kohpwahn nempe 16 de Kepakin, me pahn apwalih iei Joseph Artui chairman oh Simon Junior Linge. Tabulators kan, group nempe ehu, wasahn wadawad ni ohpis en wehin Sokehs, Norlin Jonah chairman, Katrina Salik, Glenna Lepen, Marciano Imar oh Lucas David. Norlin Jonah me chairman. Group nempe riau, wasahn wadawad ni Nahsen Mwalok, chairman Mary Materne, Lillian C. Smith, Darlington Lepen, Meridel Ferdinand oh Siosi Sawas. Group nempe siluh, wasahn wadawad Tanpei School, Bronson Ned chairman, Belsina Lipai, Richard Elan, Elson Lipai oh Wagner Lepen. Group nempe pahieu, wasahn wadawad ni imwin sukuhl en Royes Sokehs Pah, chairman Mercerita Saul, member Raymond Stradley, Selina Werner, Jeffrey Rufus oh Larko Marlik. Group nempe limau, wasahn wadawad ni imwin Rikisusaia, sounwadawad kan Francisca Saul chairman, Tristan Ernest, Wagner Martin Maxibi Elias oh Moya Saia. Group number weneu, wasahn wadawad ni imwen Natalie Smith, Ambrose Sapwong chairman, John Kula Junior, Emily Louise, Joyan Arthur Yadley oh Justina Smith. Group number isuh ni imwen Richard Kulat, Benjamin George chairman, Kester Edward, Sean Santos, Brianna Tucker, Molina Lopez. Group number waluh, wasahn wadawad sukuhl en Sekere, chairman Youthline David, Roger Abraham, Aichi Raymond, Reynard Warren oh Simeon Mark. Group number duwau, wasahn wadawad ni Nahsen Kusap Likie, chairman Ernesta Louise, members Louise Edward, Kasino Krielmo, Anderson Walter oh Tasiaro Elkin. Group number 10, wasahn wadawad iohl ni tehnpas en Isonahnken en Wein Sokehs, soun wadawad kan Nanette Abraham Allen chairman, Janet Abraham member, Nancy Frederick, Norchin Jack oh Roseline Adley. Group number 11, wasahn wadawad ni Nahsen Tomwara, chairman Laura Joel, member Marston Tripon Henry, Yemina Abraham, Paulina Leopold oh Stephen Leon. Group number 12, wasahn wadawad ni Nahsen Tomwara, chairman Binersi Retin, members Albertina Smith, Peter Lee Sain, Irene Ongesel oh Ioannis Joel. Group number 13, wasahn wadawad Nahsen Kipar, soun wadawad kan Finale Joel chairman, member Stephen Louis oh Ilaria Mange, Christina Frederick oh Literlin Santos. Group number pahieu, wasahn wadawad ni imwen sukuhl en Palikir, soun wadawad kan Maclean Ernest chairman, member Mickey Jonathan, Caius Krielmo, Mermurine Johnny oh Tomie Joel. Group number 15, wasahn wadawad Nahsen Nanmadap, soun wadawad chairman Alexander Lamberto, members Dixon Maipi, Slay Adley, Valentine Augustine oh William Frederick. Oh kohpwahn usuhs nempe 16 me patoh deke pekihn ohpis en Wein Sokehs, chairman Terry Marcus, members May Nerlin Altis, Harriet Loney, Joseph Artui oh Simon Linge Junior. Ong wehin Election Board, kohpwa nempe ehu me patoh ni imwen Rufus Celestine, Awakpa, Rioni Kandera chairman oh Jules Celestine me pahn apwalih. Kohpwa nempe riau ni imwen sukuhl en Awak, Douglas Santos, Nailene Ramirez chairman, Senelin Tonre me pahn apwalih. Kohpwa nempe siluh ni ohpis en wehin, Eugenia Moses chairman, Kulian Marino, Jeffrey Aaron me pahn apwalih. Kohpwa nempe pahieu me patoh ni imwen sukuhl en Saladak, Daisy Oscar chairman, Bryson Alton me pahn apwalih. Kohpwa nempe limau ni imwen Sema Talbert, Lisa Talbert chairman oh Jason Tonre me pahn apwalih. Kohpwa nempe weneu ni imwen Alexia Andreas nan welen Roy, me pahn apwalih iei James Tim chairman, Marlene Andreas Bernardo. Kohpwa nempe isuh ni imwen Salvador David Chakaiu, me pahn pwukoahki iei Bremi Wilson chairman oh Jason David. Kohpwa nempe waluh ni imwen Paulus Lon Depek, me pahn apwalih Tammy Tano chairman oh King Chin Lee me pahn iang apwalih. Oh kohpwa nempe duwau ni imwen Makoto William Wan Peiti, Darren William oh Hudson Philip chairman, iei kumwail pahn apwalih. Ong tabulators, group nempe ehu, Linda P. Primo Amor, Andrew Obispo, members Eugenia Sakai, Rioni Kandero, Jules Celestine, me pahn wadawad ni en Rufus Celestine ah tungoal. Group nempe riau, Maiseline Senta chairman, members Albert Kilang, Douglas Santos, Nailene Ramirez, oh Sanyalin Tonra Musten, me pahn wadawad imwen sukuhl en Awak. Group nempe siluh, chairman Relia Marcus, members John Rick Amor, Eugenia Moses, Kulian Marino, oh Jeffrey Aaron, me pahn wadawad ni ohpis en inowo. Group nempe pahieu, Betsy Lawrence Joseph, Chairman, Augusta Ebel, Members, Anton Tonre, Preston Alton, oh Daisy Oscar, me pahn wadawad ni imwen sukuhl en Saledek. Group nempe limau, Angelina Latore, Chairman, Senorita Primo, Madelsa William, Lisa Adalbert, Jason Tonre, oh kumwail pahn wadawad ni Ansem Adalbert ah tungoal. Group nempe weneu, Marcella Garland, Chairman, Mary Lawrence, Summer Willie, James Tim, oh Marlene Bernardo, kumwail pahn wadawad nan welin Roy. Oh group nempe isuh, Purina Brechin, Chairman, Ashanti Tonre, Joe Nailin Philip, oh kumwail pahn wadawad takaio oh ni imwen sukuhl en Saledek. Ong soun wadawad kan, Election Board en wehin Net, kohpwa nempe ehu, ni imwen Matthias Victor, Parem, May Quincy Victor, Chairman, oh Martina Lenz. Kohpwa nempe riau, ni imwen Salter Lon Lenger, Salverino Lon, Chairman, oh Stanis Thaddeus. Group nempe siluh, ni imwen Claudia Likor, Palpowe, Paula Likor, Chairman, oh Lorena L. David, me pahn apwalih. Kohpwa nempe pahieu, ni imwen Nelson Iriarte, Branson Celestine, Chairman, Tracy Mason Caleb, me pahn apwalih. Kohpwa nempe limau, ni imwen Paulino Rosario, Paliais, me pahn apwalih, Celedonia Alkenberger, Chairman, oh Roslyn Wilson. Kohpwa nempe weneu, ni ohpis en wehin Net, Mileni Bonaparte, Chairman, oh Christine Likor. Kohpwa nempe isuh, Nasen Meichik, Challenger David, Chairman, oh Franklin Rosario, me pahn apwalih. Kohpwa nempe waluh, ni imwen Rita Searcy, Sancherine Searcy, Chairman, oh Rebecca Anthon. Kohpwa nempe duwau, ni imwen Ezekiel Patak, Maylene Patak, Chairman, oh Cecilia Tamerlan. Kohpwa nempe 10, Nasen Kosap, Darapap, Ramini Panuela, Chairman, oh Randy Philip, me pahn apwalih. Oh kohpwa nempe 11, imwen Daro Blues, Seven House, Renson Blues, Chairman, oh Elcher Blues, me pahn pwukoahki oh apwalih. Ong Tabulators, group nempe ehu, Chairman Benjamin Ekiek, Members Charlene Fernandez, Maureen Henry, May Quincy Victor, Martina Lenz, me pahn wadawad Parem Conference Room. Group nempe riau, Chairman Merlin Likorio, Members Jacinta Likor Simon, Rodney Loyola, Salvarino Lon, Stanley Stadius, wadawad Pangehu Lenger Conference Room. Group nempe siluh, Chairman Merlis P. Eliam, Chairman, Members Swanson Lopez, Joycelyn Almos, Paula Likor, Lorena L. David, me pahn wadawad Palpowe. Group nempe pahieu, Kupwurmahk, Chairman Lenberg Likor, Members Yolanda Sultan, Joseph Felix Jr., Bramson Celestine, oh Tracy Mason Caleb, me pahn wadawad Dolokei. Group nempe limau, Chairman Janelle Rosario, Jensen Wendolin, Member, Beauty Maxine, Member, Celedonia Alkenberger, Member, Roslyn Wilson, Member, me pahn wadawad Paliais. Group nempe weneu, Chairman Sinapusen Xavier, Members kan me iangahki Elaine Perkin, Mark Likor, Melanie Bonaparte, oh Albert Likor Jr., me pahn wadawad ni ohpis en wehi. Group nempe isuh, Chairman Renselin Wilson, Members Merlina Mendiola, Samantha Gallen, Challenger David, oh Franklin Rosario, me pahn wadawad Meichik. Group nempe waluh, Chairman Carlene Gallen, Members Cheryl Allens, Justin Etipak, Centurina Searcy, oh Rebecca Anthon, me pahn wadawad Eirke. Group nempe duwau, Senolin Lusama, Chairman, Ramson Philip, Members Stephanie Lawrence, Maylin Patak, oh Cecilia Tamerlan, me pahn wadawad Nanipil. Group nempe 10, Lorette Rosario, Chairman, Pendura Rodriguez, Sandra Callen, Ramani Panuelo, Randy Philip, wadawad pahn wiawi dolenier, oh group nempe 11, wasahn wadawad Dolokap, Delaney Bonaparte, Chairman, members Jeffrey Bonaparte, Maria Ligor, Renson Blues, oh Elcher Blues. Ong Kolonia Town, iet mwaren me pahn apwalih adan kohpwa oh adan wasahn usuhs. Kohpwahn usuhs nempe 1 me patehng sukuhl en Omne, me pahn apwalih iei Rodney Hadley, Chairman, oh Wayne Hadley. Kohpwahn usuhs nempe 2 me patehng sukuhl en Omne, me pahn apwalih iei Yurita David, Chairperson, oh Sisipin Clarence. Kohpwahn usuhs nempe 3 ni imwen sukuhl en Omne, me pahn apwalih iei Magdalena Santiago, Chairperson, oh Yumerlin Rudolph. Kohpwahn usuhs nempe 4 me patehng sukuhl en Kolonia, me pahn apwalih iei Margaret H. Celestine, Chairperson, oh Jeremy Henry. Kohpwahn usuhs nempe 5 me patehng nahs en Pohnrakied, me pahn apwalih iei Matthias Timothy, Chairman, oh Bernard Madaki. Kohpwahn usuhs nempe 6 me patehng sukuhl en Kolonia, me pahn apwalih iei Kimie Louise, Chairman, oh Yamastaie Bell. Kohpwahn usuhs nempe 7 me patehng sukuhl en Kolonia, me pahn apwalih iei Frankie Hadley, Chairman, oh Switson Aloka. Ong irail kan me pahn pwukoahki wadek usuhs nan wehin Kolonia, group nempe 1, Berlin Edwin, Chairman, Iva Wijep, May Meline Edward, Rodney Jeffrey Hadley, oh Wayne Hadley. Wasahn wadek usuhs iei Omine School. Group nempe 2, Iva Nicole Martin, Chairman, Rondalyn H. Sam, Anthony Nincher, Yurita David, oh Sisipin Clarence. Wasahn wadek usuhs iei Omine School. Group nempe 3, Ludwika Ludwig, Chairman, Andrea Peter, Tristan Sam, Magdalena Santiago, oh Yumerlin Rudolph. Wasahn wadek usuhs iei Omine School. Group nempe 4, Latoya Salvador, Chairman, Bill Rose Aptaya, Michelina Sam, Margaret H. Celestine, oh Jeremy Henry. Wasahn wadek usuhs iei Kolonia School. Group nempe 5, J. Carter Usiel, Chairman, Yonoko Kanichi, Leilani Felix, Matthias Timothy, oh Bernard Madaki. Wasahn wadek usuhs iei Pohrakied. Group nempe 6, Kevin Allers, Chairman, Marianne Solomon, Maheilani Ching, Yamastaie Bell, oh Kimie Louise. Wasahn wadek usuhs iei Kolonia School. Group nempe 7, Susan Victor, Chairman, Antonio Miguel Jr., Dixon Benjamin, Frankie Hadley, oh Switson Aloka. Wasahn wadek usuhs iei Kolonia School. Ong wehin Net, iet kumwail kan me patohwan pilipildahr pwehn apwalih oh wadek usuhs nan wehin Net. Kohpwahn usuhs nempe 1 me patehng Ian Matthias Victor, at Ngalium, Parem, me pahn apwalih iei May Quincy Victor, Chairman, oh Martin Allens. Kohpwahn usuhs nempe 2 me patehng Nien Salter Lon, at Ngalium, Lengar, me pahn apwalih iei Salverino Lon oh Estanis Tadius. Kohpwahn usuhs nempe 3 me patehng Nien Clario Likor, at Ngalium, Palpowe, me pahn apwalih iei Paula Likor, Chairperson, oh Lorena L. David. Kohpwahn usuhs nempe 4 me patehng Nien Nelson Iriarta, at Ngalium, me pahn apwalih iei Bramson Celestine, Chairperson, oh Tracy May Sin Caleb. Kohpwahn usuhs nempe 5 me patehng Nien Paulino Rosario, at Ngalium, Paliais, me pahn apwalih iei Celedonia Elgenberger, Chairman, oh Roslyn Wilson. Kohpwahn usuhs nempe 6 me patehng ni ohpis wehin Net, me pahn apwalih iei Melanie Bonaparte, Chairman, oh Christine Likor. Kohpwahn usuhs nempe 7 me patehng ni nahsen Meitik, me pahn apwalih iei Challenster David, Chairman, oh Franklin Rosario. Kohpwahn usuhs nempe 8 me patoh ni Henrietta Searcy ah tungoal ihmw, me pahn apwalih iei Sanjerina Searcy, chairperson, oh Rebecca Anthon. Kohpwahn usuhs nempe 9 me patoh ni Enesikio Padahk ah tungoal ihmw, me pahn apwalih iei Maylene Padahk, chairperson, oh Cecilia Tamerlan. Kohpwahn usuhs nempe 10 me patoh ni Nahsen Kousapw Doaropwe, me pahn apwalih iei Romney Panuelo, chairman, oh Randy Philip. Kohpwahn usuhs nempe 11 me patoh ni Endaro Blues ah tungoal ihmw, Seven House, me pahn apwalih iei Renson Blues, chairman, oh Elter Blues. Ong irail kan me pahn patohwan wia soun wadawad nan wehin Nett de tabulators, group nempe 1, Benjamin Ekiek, chairman, Charlene Fernandez, Maureen Henry, May Quincy Victor, oh Martin Allens. Wasahn wadawad iei Pahrump Conference Room. Group nempe 2, kohpwahn usuhs nempe 2, Merlin Likorio, chairman, Jacinta L. Simon, Rodney Loyola, Salverina Lon, oh Estanis Thaddeus. Wasahn wadawad iei Langar ni Conference Room. Group nempe 3, Merlis P. Eliam, chairman, Swanson Lopez, Joycelyn Olmos, Paula Likor, oh Lorena L. David. Wasahn wadawad iei Palipowe. Group nempe 4, chairman Lemberg Likor, Yolanda Sultan, Joseph Felix Jr., Bramson Celestine, oh Tracy Mason Caleb. Wasahn wadek usuhs iei Dolokei. Group nempe 5, Janelle Rosario, chairman, Jenson Wendolin, Beauty Maxine, Celedonia Elkenberger, oh Roslyn Wilson. Wasahn wadek usuhs iei Paliais. Group nempe 6, Snowballson Xavier, chairman, Emmeline Perkin, Mark Likor, Melanie Bonaparte, oh Albert Likor Jr. Wasahn wadek usuhs iei ni Hobson Way. Group nempe 7, Renslin Wilson, chairman, Merlina Mendiola, Samantha Callen, Challenger David, oh Franklin Rosario. Wasahn wadek usuhs iei Magic. Group nempe 8, Carlene Callen, chairman, Thurlene Allens, Justin Etipak, Sanjerina Searcy, oh Rebecca Anthon. Wasahn wadek usuhs iei Eirker. Group nempe 9, Senelin Lusama, chairman, Ramson Philip, Stephanie Lawrence, Maylene Padahk, oh Cecilia Tamerlan. Wasahn wadek usuhs iei Nanpil. Group nempe 10, Lauret Rosario, chairman, Ventura Rodriguez, Sandra Callen, Romney Panuelo, oh Randy Philip. Wasahn wadek usuhs iei Dolonier. Group nempe 11, iet kumwail kan, Delaini Bonaparte, chairman, Jeffrey Bonaparte, Maria Likor, Renson Blues, oh Elter Blues. Wasahn wadek usuhs iei Dolakapw. Ong irail kan me pahn patohwan apwalih oh wadek usuhs nan wehin U, mwaren me pahn apwalih nempehn kohpwa oh dohn wasahn usuhs kan. Kohpwahn usuhs nempe 1 me patoh ni Enropu Celestine ah tungoal ihmw, Awak Pah, me pahn apwalih iei Rayoni Kandero, chairperson, oh Jewel Celestine. Kohpwahn usuhs nempe 2 me patoh ni imwen sukuhl en Awak, me pahn apwalih Douglas Santos, Neilin Ramirez, chairman, oh Senelin Donre. Kohpwahn usuhs nempe 3 me patoh ni Hobson wehin U, me pahn apwalih iei Eugenia Moses, chairperson, Kulian Marino, oh Jeffrey Aaron. Kohpwahn usuhs nempe 4 me patoh ni imwen sukuhl en Saladak, me pahn apwalih iei Daisy Oscar, chairperson, oh Princeton Kupwurmahk, Prison Alton. Kohpwahn usuhs nempe 5 me patoh ni en Sam Adalbert ah tungoal ihmw, me pahn apwalih iei Lisa Adalbert, chairperson, Jason Donre. Kohpwahn usuhs nempe 6 me patoh ni en Alexia Andreas ah tungoal ihmw nan Welin Roy, me pahn apwalih iei James Tem, chairman, oh Marlene Andreas Bernardo. Kohpwahn usuhs nempe 7 me patoh ni en Salvador David ah tungoal ihmw, Chakayu, Me pahn apwalih iei Permi Wilson, chairperson, oh Jason David. Kohpwahn usuhs nempe waluh me patoh Nien Paulus Lone, Atungaleum, Dehpehk. Me pahn apwalih iei Tammy Dano, chairperson, oh Kiang Jin Lee. Kohpwahn usuhs nempe duwau me patoh Nien Makodo William, Atungaleum, Mwand Peidi, kupwurmahk Mwand Peidi, me pahn apwalih iei Theron William oh Hudson Philip, chairman. Iet irail kan me pahn pwukoahki wadek usuhs de tabulators ong nan wehin U. Group nempe ehu, Linda P. Amor, chairman, Andra Obispo, Eugenia Sakai, Rioni Kandero oh Jewel Celestine. Wasahn wadek usuhs iei Nien Robu Celestine, Atungaleum. Group nempe riau, Maislin Senda, chairman, Albert Kileng, Douglas Santos, Nailin Ramirez oh Senolin Donra Amusden. Wasahn wadek usuhs iei ni sukuhl en Awak. Group nempe siluh, Relio Marcus, chairman, Janikwe Amor, Eugenia Moses, Kulian Marino oh Jeffrey Aaron. Wasahn wadek usuhs iei ni ohpis en wehin U. Group nempe pahieu, Betsy L. Joseph, chairman, Augusta Abel, Anton Donre, Prison Alden oh Daisy Oscar. Wasahn wadek usuhs iei ni imwen sukuhl en Saladak. Group nempe limau, Angelina Ladore, chairman, Sinurita Primo, Madelsa William, Lisa Adalbert oh Jason Donre. Wasahn wadek usuhs iei ni en Sam Adalbert, Atungaleum. Group nempe weneu, Marcel Kallen, chairman, Mary Lawrence, Sumer Welly, James Tim oh Marlene Bernardo. Wasahn wadek usuhs iei nan Walin Roy. Group nempe isuh, Purina Perchin, chairman, Ashanti Donre, Joe Nalin Philip oh Jason David. Wasahn wadek usuhs iei Tokaiu ni imwen sukuhl en Saladak. Group nempe waluh, Kathleen Obispo, chairman, Roslyn Alex, Maria Ines Ladore, Tammy Amor, Kiong Chin Lee, oh wasahn wadek usuhs iei Dehpehk Mwele, imwen sukuhl en Saladak. Group nempe duwau, chairman, Swanrita Ladore, Lindan Ladore, Helrico Penias, Theron William oh Hudson Philip. Wasahn wadek usuhs iei Mwand, Awak Sukuhl. Outer Island Selection Boards me pahn apwalih wasahn usuhs oh nempehn kohpwa ong Outer Island kan. Kohpwahn usuhs nempe ehu ni ohpis en Mwakinla, Pohndeke Mwakinla, me pahn apwalih iei Emima Edson, chairperson, oh Piulin Obed. Kohpwahn usuhs nempe riau ni Nahsen Mwakinla me patoh nan Peper, me pahn apwalih iei Roger Lemuel, chairperson, oh Glorina Danis. Kohpwahn usuhs nempe ehu ni ohpis en Pingelap, Pohndeke Pingelap, me pahn apwalih iei Alelina Clark, chairman, oh Eric Ernest. Kohpwahn usuhs nempe riau me patoh ni Nahsen Pingelap nan Peper, me pahn apwalih iei Caroline Solomon, chairperson, oh Delina Ioannis. Kohpwahn usuhs nempe ehu me patoh ni ohpis en Nukuoro, Pohndeke Nukuoro, me pahn apwalih iei Tenny Leopold, chairman, oh Desco Rudolph. Kohpwahn usuhs nempe riau me patoh ni Nahsen Nukuoro nan Peper, me pahn apwalih iei Kioko Erwin, chairperson, oh Sandy Henry. Kohpwahn usuhs nempe ehu me patoh ni ohpis en Sapwuahfik, Pohndeke Sapwuahfik, me pahn apwalih iei Stefan Sepin, chairman, oh Sayoko Philip. Kohpwahn usuhs nempe riau me patoh ni Nahsen Sapwuahfik nan Peper, me pahn apwalih iei Julian Nelbert, chairperson, oh Dusty Pasiano. Kohpwahn usuhs nempe ehu me patoh ni ohpis en Kapinga, Pohndeke Kapingamarangi, me pahn apwalih iei Tandy Duai, chairman, oh Perian K. David. Kohpwahn usuhs nempe riau me patoh ni Nahsen Pohrakied, Pohrakied, me pahn apwalih iei Helen Yamada, chairperson, oh Grace Tikapa. Kohpwahn usuhs nempe siluh me patoh Nien Adelita Sproy, ah tungoal ihmw, Pohn Deke Oriluk. Me pahn apwalih iei Adelita Sproy, chairperson, oh Kiuter Lehwau. Ong irail kan me pahn patohwan wadek usuhs de tabulators ong Outer Islands kan, iet kumwail kan. Ong mwekidlo, chairman ong Pohn Deke iei Barbara Loren, oh member kan Gretzky Albert, Richard Leben, Emima Edson, oh Pauline Obed. Wasahn wadek usuhs iei ni ohpis en wehin mwekidlo. Ong nan wehin Pohnpei, chairman ong mwekidlo iei Grace Loren, Julin Levi, Arlene David, Glorina Dennis, oh Roger Lemuel. Wasahn wadek usuhs iei ni nahs en nan peper. Ong wehin Pingelap, Pohn Deke, chairman iei Permise Soas, member kan Charlie Don, Martin Edward, Alelina Clark, oh Eric Ernest. Wasahn wadek usuhs iei ni ohpis en Pingelap. Ong nan wehin Pohnpei, chairman ong Pingelap, Ioanis Philip, chairman, Betty Clark William, Shirley Keller, Delina Ioanis, oh Caroline Solomon. Wasahn wadek usuhs iei ni nahs en nan peper. Ong Deke Sapwuahfik, Pohn Deke, chairman iei Hitler Seven, Blandina David, Nerson Paul, Stefan Seven, oh Sayoko Philip. Wasahn wadek usuhs iei ni ohpis en Sapwuahfik. Ong wehin Sapwuahfik me patoh nan wehin Pohnpei, chairman iei Cynthia Edwin, oh member kan Mylene Albert, Augustine Sue, Junia Nelber, oh Dusty Pasiano. Wasahn wadek usuhs iei ni nahs en nan peper. Ong wehin Nukuoro, chairman ong Pohn Deke, Jana Rudolph, member kan iei Yulin Odo, Nanslin Jacob, Tenny Leopold, Desco Rudolph, oh wasahn wadek usuhs iei ni ohpis en Nukuoro. Ong chairman nan wehin Pohnpei ong Nukuoro, chairman en pwihn en wadek usuhs iei William Odo, oh me pahn patohng iei Evangeline Fred. Kupwurmahk, Evangeline Fred, Kioko Erwin, oh Sandy Henry. Wasahn wadek usuhs iei ni nahs en nan peper. Ong Kapingamarangi, Pohn Deke, chairman iei Rubino Paulus, member kan iei Momaranda Andrew, Kisirolik, Tandy Duai, oh Berian David. Wasahn wadek usuhs iei ni nahs en Kapinga. Ong irail kan me pahn pwukoahki apwalih oh wadek usuhs ni mwohn wini iei Leoshi Ann Edward oh Leandra Senda. Ong irail draiper en sidohsa kan, iet kumwail kan pwehn kak sansal. Wetson Philip ong wehin Madolenihmw pahn pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 18, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Tadashi Shelton, wehin Madolenihmw, pahn pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 8, 9, 10, 11, 12, 13, oh 28. Jason Ringland ong wehin Madolenihmw pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 1, 2, 3, 4, 5, 6, oh 7. Roland Saul ong wehin Madolenihmw pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 14, 15, 16, 17, 19, 20, oh 21. Ong wehin Kitti, Joachim Henley pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Samuel Anson Junior ong wehin Kitti pahn pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 8, 9, 10, 11, 12, 13, oh 14. Jackson Paul pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 15, 16, 17, 18, 19, 20 ong nan wehin Kitti. Duidi Ioanis pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 21, 22, 23, 24, 25, 26, oh 27 ong wehin Kiti. Antonio Daum pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 8, 9, 10, patohla lel 15 ong wehin Sokehs. Oh Mark Saul pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, oh 16 nan wehin Sokehs. Kivenson Santos pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 1, 2, 3, 4, Mwakil oh Pingelap nan Kolonia. Bob Celestine pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 6, kupwurmahk 5, 6, 7, Sapwuahfik, Nukuoro oh Kapingamarangi. Anderson Bonaparte pahn pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 6, 8, 9, 10, 11 nan wehin Nett. Oh Elmer David Junior pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 1, patohla lel kohpwahn usuhs nempe 7 ong nan wehin Nett. Daxon Kalin pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 1, 2, 3, oh 4 ong nan wehin U. Oh Kirin Augustine pahn patohwan pwukoahki kohpwahn usuhs nempe 5, 6, 7, 8, oh 9 nan wehin U. Ong draiperen pwoat oh misihn, iet kumwail kan: Tony Aaron pahn pwukoahki Mount U, Tony Dano, Dehpehk Tekaiu, Remus Helens, Param Langer nan wehin Nett, oh Berlino Bernard pahn pwukoahki Pakin, wehin Sokehs. Ong Central Committee kan, iet kumwail kan pwehn sansal. The Central Committee members: Trickson Anson me chairman, Alberina Denre, overall recorder, data input, Julie Bonaparte, recorder ong wehin Kiti, Joanna Bonaparte, recorder ong Madolenihmw, Elsie Rose, kupwurmahk Elsie Rose Santos, recorder ong Sokehs, Alexander Chong, recorder ong wehin U oh wehin Nett, Jocelyn John, recorder ong Kolonia oh Outer Islands, Senrina Mauricio, recorder ong Overseas, me iei Guam, Saipan, Honolulu, Maui, Hilo, Cincinnati, Kansas, Goodman, oh Wichita. Edson Abel, recorder ong Overseas, iei North Carolina, Iowa, Cedar Rapids, Iowa, Storm Lake, Georgia, Oregon, Nevada, Florida, Washington, oh Texas. Wensley Hirons Alphonse, announcer, oh Fraulein Frederick. Me pahn patohwan wadek kohpwahn usuhs en absentee de seiloak oh imwen wini oh mail, iet kumwail kan: Renseline Kalin, chairman, Dane Tonre, member, oh Marina Ioannis, member. Dahme pahn sansalohng soutik kiset, iei rahn en workshop, kuloak oh wasahn workshop ong ehu ehu wehi. Wehin Madolenihmw, ni Mei 26, 2025, kuloak 10 nimenseng, wasahn workshop iei wasahn mihting en ohpis en kepina. Wehin Sokehs, Mei 26, 2025, kuloak 2 mwurin souwas, wasahn workshop iei wasahn mihting en ohpis en kepina. Kolonia oh Outer Islands, Mei 27, 2025, kuloak 10 nimenseng, wasahn mihting iei wasahn mihting en ohpis en kepina. Wehin Nett, Mei 27, 2025, kuloak 2 mwurin souwas, wasahn mihting en ohpis en kepina. Wehin Kiti, Mei 28, 2025, kuloak 10 nimenseng, wasahn workshop iei wasahn mihting en ohpis en kepina. Oh wehin U, ni Mei 28, 2025, kuloak 2 mwurin souwas, wasahn workshop iei wasahn mihting en ohpis en kepina. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, met iei audepen pakair me kaunopadahsang ohpis en Pohnpei Election Commission. Kalahngan en kupwur kan koaros, me ketin kapai doke, komwi sang sapwellimomwi K6H Radio en Pohnpei, maing ko, kalahngan en sapwellimatail station ansou kiset, minit 9 pahn kuloak 5. I sohte kin kilang soangen style en kalap me ke wia, ke mwisi ke kihdo ahi, mwisi ke kihwei, ke kasarowia kihdi soangen mwekid me ke wia. Kamwekid padiwen ke kamwekid iehda. Kapwonopwon ke piripir style en kalap me ke wia. Koledi peiet, koliedi ko kamwekid pwopwomwen ke kamwekid padiwen ke kamwekid iehda. I sohte kin kilang soangen style en kalap me ke wia, ke mwisi ke kihdo ahi, mwisi ke kihwei, ke kasarowia kihdi soangen mwekid me ke wia. Kamwekid padiwen ke kamwekid iehda. Kapwonopwon ke piripir style en kalap me ke wia. Koledi peiet, koliedi ko kamwekid. To run those jobless boys. sarosier, re sohte pahn pwurehng wia. Re sarosier, re pahn sohte pwurehng wia. Komw mwahngih de patohwan me kosou en cancer kin wiawi imwen wini public health ni dispensary kan oh pil ni private clinic kan? Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Ni Mei 31 wia rahn en World No Tobacco Day, me alehda ah wia sounpwong en kapehse, kaweid, oh kasukuhlki ire kesempwal oh kahpwal akan me sika de tipaker kin alehiong paliwar de kahlap ehu. Komw kak eker Public Health ni telephone number 320-2217, oh pil alehdi ire pisetin kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Kempen Roson Mwahu en Wehin Pohnpei, Department of Public Health, oh peipeiwei sang V6AH Radio Pohnpei. Komw mwahngih de patohwan me kanser en awa tohtolahr nan wehin Pohnpei oh sang ni doadoahngki sika, mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih de patohwan me sika kin kamangaiadohng paliwar soangosoangen soumwahu tohto me iangahki kanser, soumwahu en mohngiong oh stroke? Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih de patohwan me ma komwi pahn mwadangete pweieksang de solahr doadoahngki kisika, e pahn inenen sewese poarohsang komwi kahpwal akan me sika kin alehda. Mehn kapehse wet, kaunopadahsang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih de patohwan me miehier kosonned en wehin Pohnpei me inapwiedi smok de doadoahngki sika nan kapokon de wasahn kapokon kan? Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Ke mwahngih de patohwan me sohte mweimwei doahke de alek tohren wehi? Ma mie iren keinemwe, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to collect sea turtles' eggs? This message has been prepared by Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Kalahngan en kupwur koaros, me ketin kapwaiada komwi sang sapwellimomwi V6AH Radio en Pohnpei. Me kalahngan en sapwellimomwi station en Sokehs Pei, 33 pwurala kuloak 6, minit 27 mwohn kuloak 7. Kitail ketin pwehki sang nan sapwellimomwi program komwi. Ketin mwahngih karopen audepen sapwellimomwi radio program en rahnwet nan Pohnpei me pid Miracle Mission Outreach. Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet. Iet ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong. Rahnwet nan Pohnpei. Iang oh kaselehlie reket oh koaros pato nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Iei program en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse en ansou kiset, e konehng en welian kitidi oh tiengki wia aht tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso Pohnpei ieu. Aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken ko, wahu en Sapwellimar Liken, Nahnalek Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr en pil doke sapwellimatail kepina en wehin Pohnpei, keriaun kepina, Speaker, Vice Speaker oh towe kan koaros nan 11 Pohnpei Legislature, patohwan wauneki Sounkopwung Lapalap, Samworo Lapalap, silepen mwomwohdiso kan, oh patohwan wauneki sapwellimar tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimanki ansou mwahu pwe kitail en ketin kasamwo ohl kesempwal kei me patohier nan sapwellimatail mehn kair mwurin sewesen rahnwet. Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet. Iet ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong. Rahnwet nan Pohnpei. Iang oh kaselehlie reket oh koaros pato nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Iei program en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse en ansou kiset, e konehng en welian kitidi oh tiengki wia aht tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso Pohnpei ieu. Aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken ko, wahu en Sapwellimar Liken, Nahnalek Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr en pil doke sapwellimatail kepina en wehin Pohnpei, keriaun kepina, Speaker, Vice Speaker oh towe kan koaros nan 11 Pohnpei Legislature, patohwan wauneki Sounkopwung Lapalap, Samworo Lapalap, silepen mwomwohdiso kan, oh patohwan wauneki sapwellimar tohn wehi unsek. Rahnwet wei sapwellimaniki ansou mwahu pwe kitail en ketin kasamwo ohl kesempwal kei me patohier nan sapwellimatail mehn kair mwurin sawas en rahnwet pwe ren kak en kapehse doadoahk lap kesempwal ehu me pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Oh I pahn patohwan luke pwihn wet ong nan program en kapehse en rahnwet ren kak en oaralape ire kesempwal me re patoh nan mehn kair. Kumwail tungoal ansou. Kalahngan en komwi, I pahn patohwan tapiada oh iangeh ohl riemen pahn patehng. A mwohn mehkoaros se men patohwan patehng komwi oh wauneki Pohnpei unsek, patehng komwi nan sakaradahn wahu ong kahlap akan, lapalap koaros nan wehin Pohnpei oh kitail ehupene rahnwet pwehn kak kapehse ni oaralap program en sawas ieu me pahn patohsang likin Pohnpei nan wehin Amerika. Irail me kin sawaskihda meirong en sawas oh medical mission ieu ni oaralap. Mwein kalelapak nei kan pahn patohwan sairadahr. Me patehng ie rahnwet iei Mister Santos Abraham, iei Public Relation Officer ong Department of Health Social Services, oh mwahnakapw Gordon Lepen, me wia chairman en Medical Mission Outreach Organizing Committee. Oh ngehi me patehng wia member en Organizing Committee wet pwehn kak kaunopada pwihn en sawas wet en kak leledohng Pohnpei oh kak wia arail pwukoahn sawas ong palien wini oh pil palien sewese me ahneki kahpwal en silangin irail kan. Mwein ih met, mwein ni oaralap pwehn kak tapiada wehwehn pwihn wet me patoh nan station rahnwet patehng komwi pwehn kak kapehse rong kesempwal wet ong wehin Pohnpei. Kalahngan en komwi, Mister Shed. Eri ahpw kumwail kak en kawehwe medical mission oh doadoahk me medical mission wet e pahn wia ong mehn Pohnpei. Kalahngan, ni oaralap medical mission wet pwihn en sawas ieu me irongki arail sawas oh irail wiawihkihda toahkte kan, nurse kan nan wehin Amerika me ehupene oh kin miniminpene oh sawas wasa koaros nan sampah. A ni oaralap re patohwan tapiada pwopwoud ieu me mwaren Bradley oh Kelly Edmondson. Ira tapiada ara sawas wet ni luk ieu sang mwomwohdiso ieu nan sampah, oh ira patohla iang sawas. A mwein sang kaweid en powe, ira en kak katehlapa ara meirong en sawas ong palien wini oh roson mwahu nan sampah. A ira kalaudehla ara doadoahk wet. Ansou wet, irail organization wet, irail wia doadoahngkier nan sampah konangin sounpar 20. Oh ehden arail pahn patohdo Pohnpei, re pilada Pohnpei pwehki wasa pwukat re saik sair. Eri arail pwarodo re contact tuhwong local church me iei Baptist nan Pohnpei, oh Calvary Baptist Church me re patohwan koadokoadohng arail men patohwando sawas. Oh irail toahkte limen oh support team me pahn patohwan nan outreach wet, oh re pahn patohwan patohkihda arail men sewese Pohnpei me pid ire riau, palien apwalih silangin aramas akan me ahneki kahpwal oh pil palien wini, roson mwahu ong mehn Pohnpei. Mwein ekis kawehwe oaralap me pid medical mission outreach, pwihn en sawas oh re men meirongki oh sewese mehn Pohnpei. Kalahngan en komwi, e kak sansal iangahki pali kan me ehupene de sawaspene, elehda pwihn en sawas medical mission outreach en kak patohwan pein sawas. Kalahngan, me patpene pwe doadoahk wet en kak pweida, keieu inangin medical mission outreach arail men pwarodo Pohnpei. Oh ni ei patohwanehr keieu arail pahn pwarek Pohnpei pwe ren kak wia arail sawas. Oh me utungada doadoahk wet, iei FSM National Government, ni arail patohwan kamanahla credentials kan, oh kasalehda me iei pwihn wet mehlel pwihn en toahkte ieu oh kak sawas, oh sohte pahn wiahda mehkot kaperen roson mwahu en mehn Pohnpei. Kahrehda national government wia sawas kesempwal nan doadoahk wet. En pil patohwan wauneki oh kesempwalki, ia, Pohnpei State Government, ah mehlel Department of Health and Social Affairs, me utungada doadoahk wet rahn, ketikihda mweimwei me pwihn wet kak sawas nan wehin Pohnpei. Oh rahn wet se pil men patohwan kapingohng V6AH pwe lapalahn sawas kumwail pahn patohwan iang kapatahieng doadoahk wet pwe rongen doadoahk wet ren kak pikeparpeseng ong aramas koaros me men ale sawas pwukat. Mwein kawehwehn sawas pwukat, kitail pahn lel, oh iangei kohdo lepehn nek patohwan katehlapa mouren sawas akan me re pahn patohwando. Oh me pil patohwan keimwsekla Calvary Baptist Church, irail me ahngodo pwihn wet, ahpw ni ansou wet re pil men share responsibility en host doadoahk wet oh patkihong, iang arail mwomwohdiso Baptist kan koaros nan Pohnpei. Kahrehda mwomwohdiso issue ehupene nan organizing committee wet pwe sen kak kaunopada oh tehte kan oh wiepen koasoandi kan me konehng en kak apwalih ni arail pahn leledo Pohnpei. Mwein oaralap ih met me I kak patohwan kapehse pali kan me sawaspene, lapalahn sawas me wiawi. Kalahngan en komwi, e kak sansal iahd me medical mission wet pahn wiawi oh wasa doadoahk wet pahn wiawi ie? Kalahngan. Pahn patohwanohte sakaradahn wahu me komw tiengkier kan. Oh pwehki ansou, I men doula sakarehki tohn Pohnpei unsek me doadoahk en medical mission wet pahn wiawi nan Kelen Baptist School, nan Pepper, nan wehin Kolonia, tepda ni Mei 28, lel nan June 4, pahr 2025. Doadoahk wet pahn tepda kuloak 8 elep nimenseng, lel kuloak 5. Kalahngan en komwi, Mister Lepehn. Eri doadoahk en sawas en irail medical mission wet langohng mehn Pohnpei koaros. Doadoahk en sawas wet langohng koaros tohn Pohnpei. Kalahngan en komwi. A soangen sawas da me medical mission wet pahn wia? Kalahngan. Soangen service de sawas riau me pwihn wet pahn wia. Ehu medical, me pid service ong irail me soumwahu kan, de pil kasawiada soangen soumwahu da me aramas men ahneki. Oh ehu, de pid optical. Optical me pid mesen aramas, kihla kilahs ong wadawad, de pahn sawaski kilang. Oh soangen service kan me irail pahn wia, tohn Pohnpei unsek, pahn wiawi ni soupweipwei. Kalahngan en komwi. E kak sansal ihs me lukehdo pwihn en sawas wet oh irail alehdi mweimwei sang Pohnpei State oh FSM Government ren kak wia doadoahk en medical mission nan wehin Pohnpei? Kalahngan en komwi, Program Director. Pwihn wet lukehdo Pelien Baptist Church, me luke irail ko. Oh FSM Pohnpei State alehdi kamanaman en irail en kak wia doadoahk wet nan, mehlel nan Pohnpei. Pwehki koahiek kan me re tungoalenki, credential me re tungoalenki kan, pil pahrekiong oh kaketehki sikihlahsang pahn mie Pohnpei ansou wet ong irail toahkte kan. Oh e pil lukehiong Pohnpei unsek ren iang ketla wasa me sansal powe, pwe ren iang ale service en tohnmetei me re pahn wiahiong mehn Pohnpei nan irair ansou me sansal. Kalahngan en komwi, Mister Santos. Ma pahn mie kalelapak sang public de wehi pokon me men iang patohwan sawas sang medical mission, mie nempe ieu me mehn Pohnpei kak eker ong kalelapak kan me kakete mie sang mehn Pohnpei sohte lipilipil? Ei, ma mie sapwellimomwi iren kalelapak de keinemwe, komw kak call ohpis en Baptist School ni nempe 320-2830. komw kak pil idek ma komw men tuhwong wehwehn lepe, iei project chairman ong committee wet. Kalahngan, mwohn atail pahn kaimwisekala program en kapehse en ansou kiset, miehte ire me konehng en sansal me pidadahte medical mission me tohn wehi konehng en mwahngih kalelapak kan sohte lel. Kumwail tungoal ansou, kumwail doula. Kalahngan, program director, kisin kaparapat me pid extra katehlapa wehwehn pwihn wet, arail sawas, se inenen kapingki arail pilada Pohnpei oh men patohdo sawas. Oh arail sawas pahn complement Department of Health oh Social Services. Dahme irail pahn kak patohwanda pahn pil inenen wia mehkot me pahn kak sewese mission en Pohnpei en kak ong roson mwahu en mehn Pohnpei pwon. Kitail kasikodo oh kandon me re pahn leledo, saikinte mehkot me wekidek, se kolokolete me irail pahn kak lel Pohnpei ni 23, 25 kupwurmahk. Irail pahn patohwan tepda mweselsang nan wehin Amerika ni 23, oh ehupene nan wehin Hawaii, irail patohdo lel Pohnpei tepda ni 25. Kisin ansou kis re pahn patohwan orientation, re pahn pil wauneki oh tuhwong pali kan me mweidada, karasepe Director of Department of Health oh Social Services. Wauneki pwehki mweimwei wet me inenen kesempwal. Ma sohte, se sohte pahn kak, doadoahk wet sohte pahn kak doula mwowe. Eri, kitail kapingki, se inenen kapingki kiht organizing committee, Director Penias oh sapwellime kan, ketikihong utuht kehlail ong doadoahk wet pwehn kak doula oh wia mehkot me pahn kak mwahu ong mehn Pohnpei. Eri, mwein ih met me I men patohwan kapatahieng pwehki I sohte nohn nei ei tungoal sakarkihda ahn tungoal kaping laud. Oh se pil men kapingohng komwi oh management en V6AH, Commissioner Sam pwehki samwai sawas, kaidehn interview wet, mwein pahn pil kak sewese kit ni amwail broadcast pohn billboard oh soangen wiepe teikan, pwehn kak patohwan lelohng mehn Pohnpei koaros, ni uwen kak koaros, pwe ren kak iang patehng program ni sawas wet. A ih met me I men patohwan kapatahieng, oh ni kaimwisekala, pwihn en souleng ieu met, irail ahpw pil kin wia toahkte oh nurse. Eri, arail, mwein ih kahrepen weiddo ni duwen mwomwohdiso ieu me re men patohdo Pohnpei pwe ren ehuiong oh wia host church. Oh in this case, Calvary Baptist Church me ahngodo irail. Oh se pahn sewese irail ni ansou me sawas akan pahn patohda, our local church pahn pil, me men patohwan rong kaweid en mahsen en Koht, pahn pil mwekimwekid patehng doadoahk wet. Eri pali koaros, palien paliwar, roson mwahu, oh pil palien roson en ngehn, ngehn en aramas, doadoahk wet pahn ehupene song apwalih pali riau wet koaros. Eri en kak pil sansal mehn Pohnpei, mwein me pahn ketido iang patehng, ansou mwahu, mahsen en Kauno pil kin mwekimwekid nan doadoahk wet. Ih met me I men kapatahieng, mwein ekis reireila. Kalahngan en ohl oko, kalahngan en kupwur koaros. A iei met me kaimwisekalahr sapwellimatail program en kapehse rahnwet nan Pohnpei. Iei program en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me kin wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Oh se patohwan lukelukehte kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong nan kaunopadahn program kesempwal teikan mwuhr. Kalahngan oh kaselehlie. Kupwuramwail ketin mwahngih audepen sapwellimomwi radio program en Rahnwet Nan Pohnpei, peipeidong kupwuramwail kan sang sapwellimomwi V6AH Radio nan Pohnpei. Kalahngan en sapwellimatail station ansou kiset minit 7 mwohn kuloak 7, de minit 53 patohwan kuloak 6. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei ale de kemehla wehi me mi pohn sahpw? Ma mie iren keinemwe, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipehiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to take or kill sea turtles on shore? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw mwahngih de patohwan me e sohte mweimwei koledi de saikidi oh netiki mwamwanger nan irair en sounpwong en January 1 lel Mei 31? Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to catch and sell grouper during the month of January 1st to May 31st? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. beacons on fire. The human heart erupted in the snow. Oh, Nikita, you will never know anything about my home. I'll never know how good it feels to hold you. Nikita, I need you so. Oh, Nikita is the other side of any given line in time. Counting tempting soldiers in a row. Oh, no. Nikita, you'll never know. Do you ever dream of me? Do you ever see the letters that I write? When you look out through the wire, Nikita, do you count the stars at night? And if there comes a time, guns and gates no longer hold you in, and if you're free to make a choice, just look toward the west and find a friend. Oh, Nikita, you will never know anything about my home. I'll never know how good it feels to hold you. Nikita, I need you so. Oh, Nikita is the other side of any given line in time. Counting tempting soldiers in a row. Oh, no. Nikita, you'll never know. Komw mwahngih de patohwan me ropirop kadiarekda me sang nan sounpwungen January 1 lel do Mei 31, wia ansou me mwahu mwanger kin neitik. A ih me kahrehda kosonned pil inapwihdi mwahu mwanger en seiseida oh netla nan erein ansou me sansal powe. Ma mie iren keinemwe, komw call delepwohn nempe 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, oh peipeirwei sang V6H Radio. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei koledi de saik, elimeng, urena de ahmw me kitohr? Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it's illegal to harvest or possess female crabs or lobsters carrying eggs? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Kamwahngih de patohwan me mie wasahn nahk de Marine Protected Area 11 nan wehin Pohnpei. Ma mie iren keinemwe, komw call delepwohn nempe 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, oh peipeikoi sang V6AH Radio. Ke mwahngih de patohwan me mwahmw maud, poros, de marar, oh kamaik sohte mweimwei en kolkoldi de pil netla, ma mie iren keinemwe, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to catch and sell bumphead parrotfish, giant grouper, and humphead wrasse? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Kesawahn rohso mie, wasa kaselel nan pwungen iloako kango. Ia pil mwohn pil nan deweio, me dewe dohng ie rohso, kosi koluhlahte, kamasalewei wahn rohso. Ia pil mwohn pil nan deweio, me dewe dohng ie rohso, kosi koluhlahte, kamasalewei wahn rohso. Io mwalu, iwei sang ie, kewiahla lih kaselel. Pwe aramas akan kin kilang oh kepikepinga. Ia pil mwohn pil nan deweio, me dewe dohng ie rohso, kosi koluhlahte, kamasalewei wahn rohso. Ia pil mwohn pil nan deweio, me dewe dohng ie rohso, kosi koluhlahte, kamasalewei wahn rohso. Ei sousou ni nan madau, wasahn rohso mie, wasa kaselel nan pwungen iloako kango. Ia pil mwohn pil nan deweio, me dewe dohng ie rohso, kosi koluhlahte, kamasalewei wahn rohso. Kalahngan en kupwur kan koaros me ketin kapwkapwaiada ong komwi sang sapwellimomwi V6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, lepin sapwellimomwi station en Sokset unit 22, Spelelor, Lokwal. Pali were Kalahngan en kupwur en Krais, me ketin kapaiada komwi sang sapwellimomwi V6H Radio nan Pohnpei, me wehwehki sapwellimatail station, minit 3, sperela kuloak 9. Ieras.